Tro yma dwi yn chwarel Hynaf Dyffryn Nantlle. Na dim Dorothea na Pen yr Orsaf chwaith, ond chwarel lechi Cilgwyn. Mae'n bosib mai hon ydy chwarel lechi Hynaf Cymru. A mae yna ddau gofnod sy'n dangos pa mor hynafol ydy'r chwarel yma. Un ydy tystiolaeth bod llechi o fan hyn wedi defnyddio i doi adeiladau segontiwm. A cofnod arall ydy bod Edward y cyntaf wedi aros mewn tŷ o'r enw Nantlle, ddim yn bell o Lyn Nantlle yn Fangw, ac wedi sylwi bod yna lechi ar do y tŷ hwnnw yn y 10th ganrif ar 10. Flynyddoedd maith yn ôl, doedd yna ddim tylla fel gwelwn ni heddiw. Mi oedd y llechi'n cael ei gweithio lle bynnag oedd y graig yn brigo'r tir. Ond erbyn y 19fed ganrif, mi oedd yna 8 o dylla yn cael ei gweithio'n annibynnol yma, ond yn cael ei galw yr un pryd yn chwarel Cilgwyn o achos mynydd Cilgwyn tu ôl i fi. Rhai o'r enwa ar y tylla bryd hynny oedd Cocsyth, coeliwch neu beidio, Limrig, Gloddfa Glytia, y Faengoch a'r Hen Gilgwyn. Mae yna lawer o bobl yn lleol yn dal i gofio ein toman byd ni yn fan hyn, neu y dump fel ydden ni yn ei alw, efo loris fania ceir yn mynd a dod o hyd. Dwi'n cofio dod yma pan yn blentyn ac yn cael mynd i lawr mewn car i waelod y twll oedd yma. A dwi'n cofio rhyfeddu ar ba mor fawr oedd y twll. Ond erbyn hyn mae o wedi ei lenwi mwy neu lai. A be mae'r peipiau du yma yn neud, dwi'n meddwl, ydy hel meithen o'r doman a'i losgi ar ochr acw i greu letrig. Ond cyn y dump, mi oedd yna 2 dwll chwarel yma. Yn Fancw, mi oedd y Faengoch, ac yn fan hyn yr Hen Gilgwyn. Ond be dwi am wneud nesaf ydy mynd i lawr i waelod y twll yma, sef Gloddfa Glytia, gan ddilyn y lôn i lawr i'r gwaelod.
Cronfa ddŵr y Chwarel ydi hon. Ac mi oedd y dŵr ar gyfer y gronfa yma'n llifo o lynff yn honna wrth droed mynydd mawr neu mynydd grug. Rhywbeth yn sgleinio yn fan'na. Rywdro yn y 4edd ganrif ar 15 mi oedd yna oruchwyliwr yn y Chwarel o'r enw John Williams, ac un diwrnod mi aeth John i mewn i'r storfa bowdwr lle oedd y ffrwydron, ac ar yr un pryd dyma'r gof yn lluchio tamad o haearn poeth i mewn i'r adeilad er mwyn ei bwyso fo ar y glorian. A peth nesa, dyma'r adeilad yn chwythu bob cyfeiriad. A John druan yn
breifon ofnadwy a buodd o farw 2 ddiwrnod wedi hynny o'i anafiadau.